Estoy muy contento de nuevamente recibir el honor de compartir la palabra con ustedes. Ich bin sehr froh, wieder das Vorrecht zu haben, das Wort Gottes mit euch zu teilen. Una de las cosas que me acuerdo de la casa era que siempre mis padres, mi papá compraba muchas frutas. Etwas, was ich mich sehr an zu Hause erinnere, ist, dass mein Vater sehr viel Früchte kauft. Habían muchas cosas que él no nos daba de pronto. Es gab vieles, was er uns nicht geben konnte. Pero una de las cosas que siempre había en la mesa era un cerro de frutas, todas las veces. Aber etwas, was es immer zu Hause gab, war auf dem Tisch ein Korb voll Früchte. Y es precisamente lo que quiero hablar hoy. Quiero hablar acerca de los frutos. Und es ist auch genau das, worüber ich heute sprechen möchte. Ich möchte über die Früchte sprechen. Y quiero que leamos un texto bíblico en Mateo capítulo 21, versículo 43 al 44. Und ich möchte, dass wir in Matthäus 21 die Verse 43 bis 44 lesen. Y dice así: por tanto os digo que el reino de Dios será quitado de vosotros y será dado a gente que produzca los frutos de él. Y el que cayere sobre esta piedra será quebrantado, y sobre quien ella cayere le desmenuzará. Darum sage ich euch, das Reich Gottes wird von euch genommen und einem Volke gegeben werden, das seine Früchte bringt. Und wer auf diesen Stein fällt, der wird zerschellen. Aber auf wen aber er fällt, den wird er zermalmen. En una oportunidad Jesús caminaba por el camino y tenía hambre. In einer Gelegenheit war Jesus unterwegs und er hatte Hunger. Y se acercó a un árbol a una higuera. Und er kam an einen Feigenbaum. Y parecía que tenía frutos porque tenía muchas hojas. Und es hatte den Anschein, dass es viel Frucht tragen würde, weil es sehr viele Blätter hatte. Y quería comer un higo. Und er wollte eine Feige essen. Y se se desilusionó cuando encontró que esta higuera no tenía ningún higo. Aber dann wurde er enttäuscht, denn dieser Feigenbaum hatte keine Frucht. Y la maldijo. Und er verfluchte es. Y por esa razón, esa higuera quedó como un símbolo de lo que el pueblo de Israel sería y lo que la iglesia o lo que nosotros como cristianos seríamos. Und dieser Feigebaum wurde dann zum Symbol dessen, zu was das Volk Israel werden sollte und auch zu was wir werden, wenn wir keine Frucht bringen. Dentro del cristianismo hoy en día se habla mucho acerca de los frutos. Innerhalb des Christentums wird heutzutage viel von Fruchtbringen gesprochen. Unos que hacen mucho énfasis en el fruto. Einige, die sehr großen Wert auf die Frucht legen. Y otros que basándose en los frutos hablan de que no es necesidad tenerlos o que el Señor es el que los hace en nosotros. Oder andere, die dann sagen, auf Basis der Früchte, dass sie sagen, ja, es ist der Herr, das sie vollbringen, nicht wir müssen sie. Pero en la vida todo tiene que ver con los frutos. Aber im Leben hat alles mit der Frucht. Todo tiene que ver con crecimiento. Alles hat mit Wachstum zu tun. Una empresa que no crece, que no da frutos, pues se va a la bancarrota. Eine Firma, die nicht produziert, die keine Früchte bringt, die wird bankrott. En la naturaleza también, una planta que no da frutos, finalmente tú dices, bueno, pero ¿qué sirve? O sea... Und genauso in der Natur, eine Pflanze, die keine Frucht bringt, die sie bringen sollte, sagt sie auch, ja, es hat ja keinen Wert. Y de la misma manera existe en la vida espiritual. Und genauso ist es auch im geistlichen Leben. En la fe existen dos frutos. Está el fruto bueno y está el fruto malo. Im Glauben gibt es zwei Früchte. Es gibt die gute Frucht und die schlechte Frucht. Y todos nosotros cuando vamos a un supermercado y queremos comprar frutas, buscamos siempre las mejores frutas. Und wir alle, wenn wir einkaufen gehen und wollen Früchte einkaufen, dann wollen wir ja die gute Frucht. En junio estuve más de media hora donde estaban las cerezas, escogiendo las mejores. Im Juni war ich dort an den Kirschen und habe mir eine halbe Stunde lang nur die besten rausgepickt. En Lido estaban económicas, pero habían unas que no estaban muy buenas y yo me paré y me puse a elegirlas todas hasta que salían las mejores, las más grandes, las más dulces. Und sie waren gerade im Angebot im Lidl, aber es gab auch viele darunter, die eben nicht mehr gut waren. Deswegen hatte ich dann mir die Zeit genommen, um die größten, die besten und die süßesten herauszufinden. Y en la vida cristiana ocurre exactamente lo mismo. Im christlichen Leben passiert es genauso. Cuando hablamos de las personas, cuando hablamos de los cristianos, de los hermanos en la iglesia, Wenn wir von den Personen sprechen, wenn wir von den Geschwistern in der Gemeinde sprechen, hablamos exactamente de eso.
dann sprechen wir gerade darüber. Si la persona es amigable, si la persona es una buena persona, si la persona ayuda, si... Bueno, Ob diese Person freundlich ist, ob diese Person gut ist, ob sie hilfsbereit ist, o si llega a tiempo, o si no llega a tiempo. ob sie pünktlich kommt oder eben nicht. Todo tiene que ver con lo que nosotros hacemos, los Es frutos. hat alles damit zu tun, was wir tun, was die Frucht ist. Y entonces muchos se preguntan, ¿pero está correcto? ¿Es eso bien o no está bien? Und dann kommt aber die Frage manchmal hoch, ja, ist es richtig so zu denken? Ist es richtig so zu schauen? Porque solamente nos estamos basando en lo que vemos. Denn wir gründen uns ja eigentlich nur auf das, was wir sehen. ¿No debiéramos más bien mirar el corazón de la persona? Sollten wir nicht viel eher ins Herz des Menschen hineinschauen? Pero los frutos en realidad es algo que todos esperamos. Aber die Frucht ist eigentlich etwas, was wir alle erwarten. Porque si son malos, pues también hablamos de las cosas malas que las personas tienen. Y me dijo, y me miró, y hizo, y etcétera, etcétera. Denn wenn was Schlechtes bei rauskommt, dann reden wir ja auch über die schlechten Sachen, die passieren. Ja, hat mich so angeschaut, hat mich so angesprochen und solche Sachen. Y nosotros juzgamos, y nuestro juicio siempre tiene que ver con lo que la persona hace o no hace. Escucha o no escucha, mira o no mira, me saluda o no me saluda. Und wenn wir urteilen, dann urteilen wir immer über das, was wir eigentlich gesehen oder erlebt haben. Ja, er hat mich angeschaut, hat mich nicht angeschaut, hat mir nicht zugehört, er ist weg von mir gegangen oder die Sache. Es algo natural, es algo que nosotros esperamos y es algo que también Dios espera de nosotros. Es ist etwas Natürliches, es ist auch etwas, was wir erwarten und es ist auch etwas, was Gott von uns erwartet. Y la Biblia, el texto bíblico que leímos nos hacía ver que debido a que no habían frutos, el Señor iba a rechazar al pueblo judío. Und den Vers, den wir da gelesen haben, behandelt genau das. Weil es eben keine Frucht gab, keine gute Frucht gab, würden sie verstoßen werden, würden ersetzt werden. Porque si yo no encuentro buenas cerezas, entonces me voy con las frambuesas o me voy a comprar peras o manzanas. Denn wenn ich zum Beispiel keine guten Kirschen finde, dann kaufe ich eben keine Kirschen, dann gehe ich auf Birnen oder Himbeeren oder irgendetwas anderes. Y así está Jesús, como yo estaba en Lidl, buscando las mejores cerezas que hay en la iglesia hoy en día. Und ähnlich wie ich damals in Lidl war und gesucht habe, finden wir ja auch Jesus und er sucht nach den besten Früchten in den Gemeinden. Cuando nosotros leemos el texto de Filipenses capítulo 1, versículo 9 al 11, Wenn wir den Text aus Philipper 1, die Verse 9 bis 11 lesen, nos damos cuenta que a Dios le interesan los frutos. dann merken wir, dass Gott ein Interesse an der Frucht hat. Leemos y dice, y esto pido en oración, que vuestro amor abunde aún más, y más en ciencia y en todo conocimiento, para que aprobéis lo mejor, a fin de que seáis sinceros e irreprensibles para el día de Cristo, llenos de frutos de justicia, que son por medio de Jesucristo, para gloria y alabanza de Dios. Also Philipper 1, 9 bis 11. Und darum bete ich, dass eure Liebe je mehr und mehr reich werde in allerlei Erkenntnis und Erfahrung, dass ihr prüfen möget, was das Beste sei, auf dass ihr seid lauter und unanstößig auf den Tag Christi, erfüllt mit Früchten der Gerechtigkeit, die durch Jesu Christus geschehen, in euch zur Ehre und zum Lobe Gottes. Dios espera frutos de justicia. Gott erwartet Früchte der Gerechtigkeit. Dios espera resultados en nuestras vidas. Gott erwartet Ergebnisse in unserem Leben. Dios espera que nosotros seamos como Él, que tengamos el fruto del Espíritu. Gott erwartet, dass wir ihm gleich werden, dass wir die Frucht des Geistes offenbaren. Si nosotros leemos en Apocalipsis, nos damos cuenta que que Jesús está como que tiene una hoz aguda en su mano y que viene a cegar. Wenn wir in Offenbarung 14 lesen, da sehen wir, dass Jesus mit einer Sichel bereit ist, einer scharfen Sichel, und ist bereit, um zu ernten. Pero también los frutos malos son recogidos. Aber auch die schlechte Frucht wird eingesammelt. En Apocalipsis capítulo 14, versículos 18 y 19, In Offenbarung 14, die Verse 18 bis 19, dice así, y salió del altar otro ángel que tenía poder sobre el fuego, y llamó a gran voz al que tenía la hoz aguda, diciendo, mete tu hoz aguda y vendimia los racimos de la tierra, porque sus uvas están maduras. Y el ángel arrojó su hoz en la tierra, y vendimió la viña de la tierra, y echó las uvas en el gran lagar de la ira de Dios. also Offenbarung 14, 18 und 19. Und ein anderer Engel ging aus vom Altar, der hatte Macht über das Feuer, und rief mit großem Geschrei zu dem, der die scharfe Hippe hatte, und sprach, schlag an mit deiner scharfen Hippe
und schneide die Trauben vom Weinstock der Erde, denn seine Beeren sind reif. Und der Engel schlug an mit seiner Hippe an die Erde und schnitt die Trauben der Erde und warf sie in die große Kälte des Zorns Gottes. Ahora, si todos esperamos frutos, Wenn also nun wir alle Frucht erwarten, si Dios espera frutos, wenn Gott Frucht erwartet, si nosotros hablamos de lo que vemos, de lo que la gente hace, wenn wir darüber sprechen, was die Menschen, was wir sehen, was die Menschen tun, ¿cuál es el problema con los frutos? was ist also nun das Problem mit der Frucht? El problema es que nosotros no podemos ver el carácter, no podemos ver el corazón. Das Problem ist, dass wir es nicht vermögen, das Herz zu sehen. Y aunque nosotros juzgamos a diario y en cada cosa que hacemos, Und auch wenn wir jeden Tag eigentlich urteilen in allem, was wir tun, no todas las veces estamos en la capacidad de juzgar correctamente. nicht immer sind wir eigentlich in der Situation, dass wir richtig urteilen können. Y llegamos a conclusiones equivocadas por el juicio que yo tengo de la persona, de lo que veo. Und wir kommen dann auf falsche Schlussfolgerungen aufgrund des Urteils, das ich mir von dieser Person mache. El problema de los frutos es que los frutos no determinan a una persona. Das Problem mit der Frucht ist, dass die Frucht eine Person nicht ausmacht. Pero los frutos sí dejan ver cómo es la persona. Aber die Frucht lässt erahnen, wie diese Person ist. Nuestra iglesia no está basada en los frutos o en la apariencia externa, pero la apariencia externa sí dice de qué iglesia o de dónde venimos o a qué pertenecemos. Unsere Gemeinde besteht nicht aus dem Anschein, der nach draußen gegeben wird, aber dieser Anschein, der nach draußen gegeben wird, sagt viel über die Gemeinde aus. Un cristiano, todos saben que una persona es un cristiana por la forma como nosotros nos vemos o nos vestimos. Die Menschen erkennen einen Christen in der Art und Weise, wie er sich anzieht, wie er sich... Y por esa razón dicen que nosotros somos diferentes. Por allá, quién sabe qué secta rara. Und deswegen kommen sie und sagen, ja, die sind ja anders, die sind eine komische Sekte. A Sandra creo que le dijeron si tú venías de alguna secta porque siempre te veían en falda. Sandra wurde mal gefragt, ja, En el trabajo. auf der Arbeit wurde sie gefragt, gehörst du zu einer bestimmten Sekte, weil du kommst immer im Rock. Y entonces eso llama la atención. Und das weckt Aufmerksamkeit. La gente habla acerca de eso. Die Menschen sprechen darüber. Ahora, no es la falda, Also, aber es ist jetzt nicht der Rock. pero la gente inmediatamente lo relaciona con algo, piensa en algo. Aber die Menschen, die machen da eine Verknüpfung, sie denken an was anderes. Y entonces muchos se basan, como la gente piensa eso y llega a esa conclusión, entonces tiene que ser así. Und dann kommen manche und sagen, ja, weil die anderen dann so darüber nachdenken, dann muss es so sein. Y entonces pensamos que eso es todo, que ese es el cristianismo. Und wir kommen dann darauf zu denken, dass wir sagen, ja, das ist es, das ist Christentum. Y que si no es así, entonces no es un buen cristiano. Und wenn er nicht so ist, dann ist er kein guter Christ. Pero esas cosas no determinan si una persona es un buen cristiano o no es un buen cristiano. So, aber diese Sachen, die definieren nicht, ob jemand nun ein guter oder ein schlechter Christ ist. Pero finalmente los frutos son el resultado de un buen cristiano. Aber die Frucht ist das Ergebnis eines guten Christes. Porque el cristianismo tiene que ver más acerca, o tiene que ver en cuanto a quién conocemos y no tanto a qué es lo que hacemos. Denn Christentum hat mehr damit zu tun, wen wir kennen, als was wir tun. Cuando nosotros tratamos de buscar en el cristianismo respuestas para nuestras preguntas, Wenn wir im Christentum versuchen, Antworten auf unsere Fragen zu finden, pensamos nosotros que la pregunta ¿qué es lo más importante? dann denken wir oft, dass die Frage was die wichtigste Frage ist. Porque eso define las cosas. ¿Qué es ser cristiano? ¿Qué es... ¿sí? Denn es definiert ungefähr die Sachen. Ja? Was heißt es, ein Christ zu sein? Was muss man machen? Pero hay otra pregunta que es mucho más profunda, que es más práctica. Es gibt aber eine andere Frage, die viel weiter in die Tiefe geht und die praktischer ist. ¿Cuándo? Wann? ¿Cuándo ocurrirán estas cosas? Wann sollen diese Sachen geschehen? ¿Cuándo será el fin del mundo? Wann wird das ¿Cuándo Ende ocurren las kommen? señales finales? Wann werden die Zeichen des Endes geschehen? Y eso es más interesante, Und das ist interessant, porque queremos saberlas. denn wir wollen sie wissen. Pero saber el momento de los eventos no me hace a mí más cristiano. Aber allein das Wissen, wann diese
Geschehnisse auftreten, macht aus mir nicht einen größeren Christen. Porque eso simplemente me ubica en el tiempo, pero no me ayuda en mi relación espiritual. Das mag mich vielleicht in einen Zeitraum versetzen, aber es hilft mir nicht in meiner geistlichen Beziehung. Obviamente que esas cosas me hacen estar consciente de qué es lo que viene. Offensichtlich, diese Dinge lassen mich bewusst auf das warten oder das betrachten, was auf mich zukommt. Pero si yo no tengo una buena relación con Jesús, entonces lo único que me va a dar a mí eso será miedo de lo que viene. Aber wenn ich keine gute Beziehung zu Jesus habe, dann werden diese Informationen mir nur Angst oder Angst in mir auslösen. Hay otra que es mucho más práctica, otra pregunta que es mucho más práctica y es ¿cómo? Es gibt eine andere Frage, die ist noch praktischer, und das ist wie. ¿Cómo puedo yo ser un buen cristiano? Wie kann ich ein guter Christ sein? ¿Cómo puedo dar buenos frutos? Wie kann ich gute Frucht hervorbringen? ¿Cómo puedo entregarme a Jesús? Wie kann ich mich Christus übergeben? ¿Cómo puedo tener una mejor relación con Jesús? Wie kann ich eine bessere Beziehung zu Jesus haben? Sin embargo, esa no es la mejor pregunta. Das ist aber trotzdem immer noch nicht die beste Frage. La pregunta mejor es ¿quién? Die beste Frage ist, wer? Imagínense ustedes que el panadero aquí de Mospa, o digamos uno de los mejores, porque deben haber varios, Lass uns mal überlegen, dass einer der besten Bäcker hier in Mosbach, empieza a hacer pan fängt an, sein Brot zu machen. y le echa sal, aceite, levadura Salz, Öl, Hefe, y hace el pan. macht sein Brot. Y la gente dice, ¿pero eso es pan? ¿A eso le llamas tu pan? Und die Leute sagen, das nennst du Brot? Pero yo le eché el aceite, yo le eché la sal, yo le eché el azúcar, yo le eché todo. Aber ich habe doch Öl, Salz, Zucker, Hefe, alles reingemacht. Sí, pero se te olvidó lo más importante. Aber du hast das Wichtigste vergessen. Se te olvidó la harina. Du hast das Mehl vergessen. Y sin harina no tienes pan. Ohne Mehl hast du kein Brot. Sin Jesús no tenemos cristianismo. Ohne Jesus hast du kein Christentum. Tienes reglas, Du hast Regeln, tienes expectativas, du hast Erwartungen, tienes conocimiento. du hast Wissen, Sabes cuándo es que van a ocurrir las señales finales. du weißt, wann die Zeichen des Endes geschehen werden, Pero no tienes la harina. aber dir fehlt das Mehl. Y sin eso no puedes hacer pan. Und ohne dem kannst du kein Brot machen. Obviamente, ¿quién va a hacer pan sin harina? Offensichtlich, wer wird schon Brot ohne Mehl machen? Pero eso mismo podríamos hacer del cristianismo. Aber das Gleiche können wir über den Christentum ¿Cómo es sagen. posible que hayan cristianos o que haya cristianismo sin Jesús? Wie ist es möglich, dass es eine Art des Christentums ohne Jesus gibt? Vamos a irnos al libro de Gálatas, capítulo 5, versículo 22. Lasst uns in Galater 5, Vers 22 lesen. Hablando acerca del fruto del Espíritu, Hier spricht es über die Frucht des Geistes. tenemos amor, gozo, paz, paciencia, benignidad, bondad, fe, Wir haben hier Liebe, Freude, Friede, Geduld, Freundlichkeit, Gütigkeit, Glaube, Sanftmut und Keuschheit. ¿Cuándo sé yo que tengo esos frutos? Wann weiß ich, dass diese Frucht in mir offenbart wird? No que porque yo soy amable quiere decir que tengo amor. Nicht nur, weil ich liebevoll bin, heißt es, dass ich Liebe habe. No porque yo soy una persona alegre quiere decir que tenga felicidad. Nicht nur, weil ich eine freudige Person bin, heißt es, dass ich Freude habe. No que porque yo soy una persona tranquila quiere decir que tengo paz. Nicht nur, weil ich eine ruhige Person bin, heißt es, dass ich Frieden habe. No porque yo evito los problemas quiere decir que yo soy una persona paciente. Nicht nur, weil ich Problemen aus dem Weg gehe, heißt es, dass ich eine geduldige Person bin. No porque yo tengo muchos amigos quiere decir que yo soy amigable. Nicht nur, weil ich viele Freunde habe, heißt es, dass ich freundlich bin. O porque yo tengo una fuerte voluntad quiere decir que yo tengo que yo soy bueno. Oder nicht O nur, soy moralmente fuerte no quiere decir que sea moralmente. Sí, el hecho de que sea una persona moralmente fuerte no quiere decir que sea bueno. Und auch nicht nur, weil ich moralisch gesehen stark bin, heißt es, dass ich jemand Gutes bin. El problema con los frutos es que pueden parecer correctos, Das Problem mit den Früchten heißt, sie können richtig erscheinen. y pueden parecer buenos,
Sie können gut erscheinen. y pueden parecer comestibles, digámoslo así en el caso de frutos. Und sie können genießbar, im Fall der Früchte, erscheinen. No quiere decir que tú te los puedas comer. Aber es heißt nicht, dass du sie einfach so essen kannst. Aquí tengo un ejemplo. Ich habe hier ein Beispiel. ¿A ustedes les gusta? Gefällt es euch? ¿Les parece bonitos? Ist es schön? ¿Les parece ricos? Sieht es lecker aus? ¿Les gustaría, al verlos, les da apetito? Wenn ihr das so seht, habt ihr dann Appetit? ¿Sí? Claro que sí. Ja. ¿Lo colgarías tú en la casa como un cuadro? Würdest du es nach Hause nehmen und einrahmen und aufhängen? Obviamente impreso más grande, más bonito. Natürlich etwas größer, damit es auch besser wirkt. Claro que sí. Ja. ¿Cuál es el problema con estas uvas? Was ist aber das Problem mit diesen Trauben? Nadie tiene nada en contra de estas uvas, Niemand hat etwas gegen diese Trauben, porque dan apetito. denn sie sind appetitlich. El problema es cuando yo las pongo en un plato Das Problem ist, wenn ich sie jetzt auf einen Teller lege. y les digo, esta es tu, Tu desayuno. sí, este es tu desayuno. Und ich sage dir zum Beispiel, das ist dein Frühstück. Ok, eso no me lo puedo comer. Das kann ich nicht essen. O de pronto, yo podría decirle, bueno, entonces yo les doy estas. Also könnte ich jetzt kommen und sagen, ich gebe euch die hier. ¿Sí? ¿A quién le gustaría? A mí. Wer würde ¿A gerne? ti? ¿Quieres comer? Es diferente, ¿verdad? Ja? Ok, ¿quieres comer una? Magst du sie essen? Porque me lo pides. Sí. Romántico. Ay, no. ¿Tú quieres? Si quieres, te lo doy. ¿Qué pasó? Ja, was ist das Problem hier? Son de plástico. Son de plástico. Sie sind aus Plastik. Ella quería comérselas. Sie wollte sie essen, Las tuvo en el plato. sie hatte sie auf dem Teller, La recibió. sie hat sie empfangen, La jaló. sie hat daran gezogen. Pero se dio cuenta que no eran comestibles, que eran de plástico. Aber sie sind nicht essbar, sie sind aus Plastik. Y ese es el problema con nuestras obras buenas. Und das ist das Problem mit unseren guten Werken. Eso es lo que Isaías dice, que nuestra justicia es como trapos de inmundicia. Und das ist das, was Jesaja sagt, dass unsere Gerechtigkeit wie schmutzige Lumpen sind. Nuestras cosas buenas, lo que hacemos, Unsere guten Sachen, unsere guten Werke nos mantienen fuera de la cárcel. Nosotros somos buenos ciudadanos, gracias. Sie halten uns außerhalb des Gefängnisses. Wir sind vielleicht gute Bürger. Pero para Dios no le puedes decir, Señor, aquí están mis frutos, aquí está el resultado de mis obras. Aber du kannst nicht zu Gott kommen und sagen, Gott, das ist meine Frucht, das ist das Ergebnis meiner Werke. Y Dios no puede llevarle al Padre y decirle, mire, esto fue lo que yo coseché en esta tierra. Christus kann nicht zum Vater kommen und sagen, das habe ich hier auf der Erde geerntet. Y esto es lo que muchas veces nosotros somos como cristianos. Und das ist, was wir sehr oft als Christen Solamente apariencia, einfach nur der Schein. apariencia para los hermanos, Ein Schein für die Geschwister, para que nos vean. damit sie uns sehen. Me acuerdo que en Colombia algunas personas en la iglesia le enseñaban a los niños Ich erinnere mich, in Kolumbien gab es manche in der Gemeinde, die lehrten den Kindern le decían, pórtate bien porque ahí está el hermano que te está mirando. und die sagten, verhalte dich gut, weil da ist der Bruder, der schaut dich. Él se porta bien porque el hermano lo está mirando. So, das Kind verhält sich also jetzt brav, weil der Bruder ihn anschaut? O se porta bien porque entiende por qué tiene que portarse bien. Oder benimmt er sich gut, weil er versteht, warum er sich gut benehmen soll? ¿Hacemos las cosas o no las hacemos porque la policía está cerca? Tun wir etwas oder lassen wir etwas sein, nur weil die Polizei daneben steht? Y si no está, entonces los hacemos. Und wenn sie nicht da sind, machen wir es dann? Afortunadamente, aquí en Europa la mentalidad es un poco más diferente. Glücklicherweise haben wir hier in Europa eine etwas andere Mentalität. Las hacemos, bueno, porque hay que hacerlas. Wir machen Sachen, weil es sich so gehört. Pero sin embargo, hay algunos de nosotros que decimos, bueno, pero ¿por qué? Aber trotzdem finden wir manchmal Situationen, wo wir sagen, aber warum? Ah, eso no tiene sentido. Das macht doch keinen Sinn. ¿Sí? El semáforo. O sea, la gente, esas columnas, Sí. la gente va rápido y en lo que lo ve, va despacito. Ja. Wir finden hier diese Blitzersäulen, die, die dann kommen und abbremsen, nur weil die Säule dann da ist. Y después se acelera, sí, correcto. Und danach wird wieder beschleunigt. ¿Cómo nos llamaría las personas a nosotros, dependiendo de nuestras conversaciones? Ja, wie würden die Menschen über uns sprechen, wenn sie auf unsere Gespräche achten?
Seguramente de mí dirían que una persona de cámaras o de fotos o de qué sé yo. Ja, über mich würden sie wahrscheinlich sagen, ah ja, der hat hier seine Person mit Kameras und Fotos und Que de dergleichen. pronto eso es la mayor cantidad de tiempo hablo de eso con las personas. Dann sehr oft spreche ich viel Zeit eben über diese Dinge mit Menschen. Si realmente hablamos acerca de Jesús, Ja, sprechen wir wirklich über Jesus. la gente entonces va a decir, esta persona de Jesús todos los días, ¿qué es lo que le pasa? Dann könnte es sein, dass die Leute sagen, immer spricht er über Jesus. Jeden Tag spricht er über Jesus. Was ist mit ihm los? Pero sí fue como llamaron a los primeros cristianos, porque solamente hablaban de Mesías, Cristos, Christen, wow. Ja. Und so war auch der Anfang der Christen. Deswegen wurden sie Christen genannt, weil sie die ganze Zeit über Christus gesprochen haben, über den Messias und über Christus, dass sie dann gesagt haben, das sind Christen. Cuando nosotros pensamos que una persona es buena solamente porque no hace nada malo, es equivocado. Wenn wir denken, dass jemand gut ist, nur weil er nichts Schlechtes macht, dann irren wir uns. Y ahí es donde nos damos cuenta de la justicia de Dios, que es muy diferente a la nuestra. Und hier merken wir, dass die Gerechtigkeit Gottes ganz anders als die unsere ist. Jesús dijo acerca de los fariseos en Mateo capítulo 23, versículo 27 al 28. Jesus sagte über die Pharisäer in Matthäus 23, die Verse 27 und 28. Ay de vosotros, escribas y fariseos hipócritas, porque sois semejantes a sepulcros blanqueados, que por fuera a la verdad se muestran hermosos, mas por dentro están llenos de huesos muertos y toda inmundicia. Así también vosotros por fuera, la verdad, os mostráis justos a los hombres, pero por dentro estáis llenos de hipocresía e iniquidad. Weh euch, Schriftgelehrte und Pharisäer, ihr Heuchler, ihr gleich seid wie die übertünchten Gräber, welche auswendig hübsch scheinen, aber inwendig sind sie voller Totengebeine und alles Unflats. Also auch ihr, von außen scheint ihr den Menschen fromm, aber inwendig seid ihr voller Heuchelei und Untugend. Como Es- uvas plásticas. Es tiempo que nosotros dejemos de mostrar uvas plásticas. Es ist Zeit, dass wir aufhören, Trauben aus Plastik. No es posible que nosotros como adventistas del séptimo día, movimiento de reforma, todavía pensemos que lo que necesitamos es este tipo de frutos. Es ist nicht mehr die Zeit, dass wir als 7-Tags-Adventisten der Reformationsbewegung denken, dass die Frucht, die wir zeigen sollten, derlei sein soll. Y esperemos que las personas hagan lo que Dios espera y digan, "Mano, es que tú tienes que ser así, tienes que vestirte así." Und dass wir erwarten, dass die Menschen dann so handeln. Ja, du musst so tun, du musst dich so anziehen. Ahora, ¿es incorrecto esas cosas? Ist es falsch? Sind diese Sachen falsch? ¿O qué fue lo que dijo Jesús acerca de la justicia de los fariseos? Was sagte Jesus über die Gerechtigkeit der Pharisäer? Porque Jesús dijo que la justicia de los fariseos era así, como Denn estas frutas Jesus plásticas. sagte, dass die Gerechtigkeit der Pharisäer so wie diese Plastiktrauben. En Mateo 5:20 Jesús dice, In Matthäus 5,20 sagt Jesus, porque os digo que si vuestra justicia no fuere mayor que la de los escribas y fariseos, no entraréis en el reino de los cielos. denn ich sage euch, es sei denn eure Gerechtigkeit besser als der Schriftgelehrten und Pharisäer, so werdet ihr nicht in das Himmelreich kommen. Es decir, que había algo que le hacía falta a los fariseos, Das heißt, etwas fehlte dem Pharisäer. y era la esencia, Und es war die Essenz, y era la vida, das Leben y era el olor. und das Aroma. Estoy parado aquí ya media hora oliendo estas uvas, no sé si ustedes la sienten, Ich stehe hier schon seit einer halben Stunde und ich rieche diese Trauben y esto ya es otra cosa. und das ist schon was ganz anderes. Ahora, en apariencia, Im Anschein, pareciera, o sea, igual. No, no. man könnte sagen, es ist fast gleich. ¿Sí? O sea, me refiero en el sentido de que tienen que ser redondas, tienen que ser negras, tienen que ser... Wir könnten ¿sí? sagen, ja, sie müssen ja rund sein, sie sollen dunkel sein, Pero ya en el olor aber allein im Geruch. se da uno cuenta cuáles son las verdaderas. Und da merkst du, da gibt es einen Unterschied. Comparando las dos. Claro, cuando tú las comparas ya te das cuenta cuál es la verdadera. Und wenn du jetzt beide direkt hast und sie vergleichen kannst, dann merkst du auch schon, welche echt drüber Y obviamente todas esas reglas de la iglesia pues son válidas aquí en este caso. Und offensichtlich, all die Regeln, die wir hier befolgen müssen, die gelten ja auch im anderen Fall.
Ahí están, se ven. No es que sea diferente. Du siehst sie ja da drin auch. Es ist ja nicht anders. No es que el cristiano con Jesús tiene que verse de otra forma diferente. Es heißt nicht, dass dann der Christ, der wirklich Christus hat, dass er dann anders erscheinen O tiene que rechazar los mandamientos de Dios, o tiene que rechazar las reglas de la iglesia. No. Dass er die Gebote Gottes verwerfen kann oder die Regeln der Gemeinde verwerfen muss. La Nein, diferencia es el olor. der Unterschied ist in dem Aroma. A la distancia, tú te das cuenta que aunque esos dos cristianos son iguales, o esas dos cristianas son iguales, Schon von Weitem siehst du, auch wenn diese zwei Christen eigentlich gleich erscheinen, tú notas cuál es la verdadera. siehst du, welche echt. Tú notas cuál es la que realmente tiene en su corazón a Jesús y cuál no. Und du siehst auch, wer Christus wirklich im Herzen hat und wer nicht. ¿Cuál es la que te mira a ver si tú te estás vistiendo bien o no? Welche hier gerade nur darauf achtet, ob du dich richtig anziehst oder nicht. Te das cuenta cuál de las dos conoce realmente a Jesús. Und du siehst, wer wirklich Jesus kennt. Entonces no pensemos que conocer a Jesús o tener a Jesús en nuestro corazón significa que esas reglas no son válidas para nosotros. Lass uns also nicht denken, dass wenn wir Christus im Herzen haben, dass diese Regeln für uns dann nicht mehr gelten. Sino que eso viene como resultado de que Jesús está en nuestro corazón. Aber es kommt als Ergebnis dessen, dass Jesus in unserem Herzen, Que hay vida y hay vida en abundancia. dass es Leben gibt und Leben in Fülle. Cuando nosotros hablamos acerca de la salvación, Wenn wir von der Erlösung sprechen, nos damos cuenta que las obras buenas no nos salvan. dann merken wir, dass die guten Werke uns nicht erlösen. Sin embargo, ninguna persona va a ser salva sin buenas obras. Auf der anderen Seite sehen wir, dass niemand gerettet wird ohne gute Werke. Porque Jesús no vino a salvarnos con nuestros pecados, sino de nuestros pecados. Denn Jesus ist nicht gekommen, um uns in unseren Sünden zu erretten, sondern aus unseren Sünden. Efesios capítulo 2, versículo 8 dice, porque por gracia sois salvos por medio de la fe, y eso no es de vosotros, sino es don de Dios. In Epheser 2, Vers 8 lesen wir, denn aus Gnaden seid ihr selig geworden durch den Glauben und nicht aus euch. Gottes Gabe ist es. El hecho de que Jesús murió en la cruz, Die Tatsache, dass Jesus am Kreuz gestorben ist. el hecho de que el Espíritu Santo obra en nuestros corazones, Die Tatsache, dass der Heilige Geist in unseren Herzen wirkt. el hecho de que las personas son obedientes o no, Die Tatsache, dass die Menschen gehorsam oder nicht gehorsam sind. el hecho de que se ve el carácter de Dios en nuestras vidas, Die Tatsache, dass der Charakter Gottes in unserem Leben offenbart wird. todo eso es gracia, All das ist Gnade. todo eso es un don de Dios. All das ist die Gabe Gottes. Inclusive la victoria no es algo que nosotros alcanzamos, sino es un don de Dios. Selbst der Sieg ist nicht etwas, was wir erreichen, sondern es ist eine Gabe Gottes. Pablo dice, gracias damos a Dios por la victoria por Jesucristo nuestro Señor, dice en Romanos. Paulus sagt uns in Römer, Dank sei Gott, dem Vater, für den Sieg, den wir in Christus. No estoy seguro si es Romanos o es una de las otras cartas, pero él habla acerca de la victoria que es un regalo Ich de bin mir Dios. jetzt nicht ganz sicher, in welchem Brief er darüber spricht, aber er spricht über den Sieg, den wir in Jesus Christus erreichen. Es decir, que nuestras obras no determinan si somos salvos o no. Das heißt, unsere Werke entscheiden nicht, ob wir gerettet sind oder nicht. Pero es el resultado de la salvación en nuestro corazón. Aber sie sind das Ergebnis der Erlösung in unseren Herzen. Ahora, si las obras no nos salvan, Wenn nun die Werke uns nicht erlösen, tampoco nos condenan. dann verdammen sie uns auch nicht. Porque Dios nos amó cuando éramos aún pecadores. Denn Gott liebte uns, als wir noch Sünder waren. Y nos dio su gracia cuando todavía éramos pecadores. Und er gab uns seine Gnade, als wir noch Sünder waren. Romanos capítulo 5, versículo 8 al 10. Römer 5, 8 bis 10. Mas Dios muestra su amor para con nosotros en que siendo aún pecadores, Cristo murió por nosotros. Darum preiset Gott seine Liebe gegen uns, dass Christus für uns gestorben ist, da wir noch Sünder waren. Cuando miramos nosotros acerca de la condenación en el libro de Juan capítulo 3, Wenn wir in Johannes 3 über die Verurteilung schauen, versículo 17 al 21, in den Versen 17 bis 21, nos damos cuenta que la condenación no es por obras malas, sino es por rechazar la gracia dann que sehen Dios nos wir, dio. dass die Verdammung nicht aufgrund unserer
Werke basiert, sondern weil wir die Erlösung, die wir in Christus angeboten bekommen, verworfen haben. Porque en teoría es muy fácil ser salvo. Denn in der Theorie ist es sehr einfach. Y en la práctica también. Und in der Praxis auch. Porque hay poder de Dios para salvación. Denn es gibt Macht in Gott zur Erlösung. Y esas son las buenas nuevas del Evangelio. Und das ist die frohe Botschaft des Evangeliums. Podemos ser justos si aceptamos el perdón de Dios, de Jesús. Wir können gerecht sein, wenn wir die Vergebung in Christus annehmen. Y si somos hechos justos, entonces no hay pecado en nosotros. Und wenn wir gerechtfertigt worden sind, dann gibt es keine Sünde in uns. El problema es que inmediatamente nos vamos nuevamente a seguir nuestras costumbres. Das Problem ist, wenn wir dann wieder zurückgehen in unseren Gewohnheiten. La cuestión es permanecer. Der Punkt ist, bleiben. Y si permanecemos, Und wenn wir bleiben, ahí es cuando vemos los buenos frutos. da offenbaren sich die guten Früchte. Nosotros compramos una planta una planta de uvas Wir haben einen Weinstock gekauft y la llevamos para un culto que hicimos en Amstelveen para los niños. und wir nahmen es mal in eine Andacht oder in eine Predigt, die wir für Kinder gemacht haben. Y allá les mostré a los niños la cantidad de fruticas que tenía. Und ich habe den Kindern gezeigt, wie viele kleine Früchtchen da schon kamen. Desafortunadamente vino un viento muy fuerte Leider kam ein sehr starker Wind y nosotros tenemos la planta en el balcón. und wir hatten unsere Pflanze dann auf dem Balkon Ja. abgestellt Y nosotros vivimos en el tercer piso. und wir wohnen im 3. Stock. Pues se imaginarán. Ihr könnt euch also vorstellen, Y la pobre plantica apenas... und die arme Pflanze, die wurde so durchgeschüttet. Cuando nos fuimos a dar cuenta, pues se había partido obviamente la rama que tenía más frutos. Als wir dann hingeschaut haben, da war schon dieser Ast oder der Zweig mit der meisten Frucht schon abgebrochen. Pero una cosa ocurrió. Aber es geschah noch etwas. Una rama quedó partida, sin embargo, unida de un hilito todavía. Ein Ast war zwar abgebrochen, aber es war gerade noch so verbunden. Y aunque todas las hojas se murieron, Und obwohl alle Blätter abgestorben sind, todavía quedaron algunas uvas blieben trotzdem noch ein paar Trauben, que quedaron y maduraron. die sogar reif wurden. Y aquí está. Und hier habe ich sie. La rama está toda seca, las hojas están secas, Dieser Zweig, dieser Ast ist komplett vertrocknet. sin Die Blätter embargo, sind vertrocknet. quedó unida por un hilito Aber es blieb verbunden über einen Faden. y dio frutos. Und O sea, los frutos maduraron, perdón, ja, die Frucht, die konnte reifen. y eran muy dulces. Und sie waren sehr süß. Y esa es la cuestión. Und das ist die Frage. Vienen los vientos, Es kommen die Stürme. vienen las dificultades. Es kommen Schwierigkeiten. La tormenta de nuestra vida nos sacude a nosotros Der como Sturm iglesia. des Lebens rüttelt uns durch. Muchos se van, otros se quedan. Manche gehen, manche bleiben. Pero ahí es donde nos vamos a dar cuenta que ¿cómo se llama? La esencia de la planta no se fue a las hojas porque ya estaban muertas, sino se fue al fruto y ahí fue cuando quedó dulce. Aber wir sehen nun mal, dass von der Pflanze dieser Lebenssaft ging letztendlich nicht mehr in die Blätter, die waren abgestorben. Es ging in die Frucht. El llamado es para que nosotros permanezcamos en Jesús. Der Aufruf ist, dass wir in Christus bleiben. No importa lo que ocurra. Unabhängig von dem, was passiert. Así que quedemos unidos de un hilito, Und wenn wir nur über einen Faden verbunden bleiben, pero que nos aferremos por la fe, aber dass wir uns im Glauben festhalten, para que nuestros frutos no sean como estos, damit unsere Frucht nicht so wie diese Plastiktrauben wird, sino que sean así, sondern so wie die waren. y que sean dulces, Und dass sie süß sind. y que sean para la honra y gloria de Dios. Zur Ehre Gottes. Porque finalmente Dios juzgará a las personas según sus obras. Denn am Ende wird Gott die Menschen urteilen aufgrund ihrer Werke. Y también está escrito en Apocalipsis que la ciudad de Jerusalén será, ¿cómo se llama? Versiert. Adornada. La ciudad será adornada con las acciones justas de los santos. Und in Offenbarung lesen wir eben auch, dass die
Stadtmauern des neuen Jerusalems verziert werden, eben mit den guten Werken der Erlösten. Es la justicia de Cristo. Es ist die Gerechtigkeit Christi. Pero esa justicia de Cristo se volvió nuestra justicia. Aber diese Gerechtigkeit Christi wurde zu unserer Y Gerechtigkeit. por esa razón se habla de las acciones justas de los santos. Und deswegen wird über die gerechten Taten der Heiligen gesprochen. Mi deseo es que podamos mostrar esas frutas verdaderas Mein Wunsch ist, dass wir diese wahre Frucht offenbaren können. y que haya vida en la iglesia, vida verdadera. Und dass es Leben in der Gemeinde gibt, wahres Leben. Que la iglesia pueda vivir y pueda brillar realmente esa justicia de Cristo. Dass die Gemeinde diese Gerechtigkeit Christi ausleben kann und ausstrahlen kann. Porque eso es lo que necesita el mundo. Denn das ist das, was die Welt braucht. Porque eso es lo que están esperando. Das ist, was sie erwarten. Y eso es lo que Jesús espera de nosotros. Und das ist das, was Jesus von uns erwartet. Es mi deseo. Das ist mein Wunsch. Amén. Amén.